Muntina um, sah le lhanga um u le nao ho jouse, amasapen in kangailut nau, kabanjen in chibai kahin pen ahi. Tulai leiset hinkho ahin, semtil a konin, Pathen thilsem ho hi vet teng hile, thil jousen phat anei chilchil soh kei in, thingna louna jong ado phat aumin, chule apul phat aumin ahi. Phalbi lai aumin, chule khal lai aumin ahi. Hichun sapten season atin ahi. Hia chu phat kiho jouse akikhel in, thil ho jouse akikhel in, leiset jong akikhel, akikhel jingin tulai in, vannoi leiset hi vet teng hile, thil ho hi akikhel, akikhel jingin. Ahinla, tunia kaseidoh nom chu, akikhel lou beh chu ipi ham tile, Pathen bou kikhel lou ahi jeh chun, Pathen thu hi loupi tah ahin, tuni hin, muntina ngai jousen lunggil tah a igel dinga kadeisah chu ipi ham tile, kikhel theilou Pathen, ama thu ikihoulim ding hijeh uvin, Pathen in angai ho jouse lungna chang tah a ingai theina diuvin, taona pumin pan diuvin kanom in ahi. Tuni in, Bible changa ikihoulim doh diuva kadeisah chu, Daniel bung sunga ikihoulim din. Ahinla tunia, hiche Bible changa ikihoulim masang kaseidoh nom athupi chu ipi ham tile, hinkho iti iman uva, itahsan nau hi johmang louva hinkho iman thei diu ham. Itahsan nau hi compromise bol louva, iti hinkho iman diu ham. I Christian hina u, mite hon amudoh thei ding ham ti hi tunin kaseidoh nom kit in ahi. Kasopite ho, chutoh kilhon chun tunia Bible changa isimdoh diuva kadei chu, Daniel bung 1na chang 8na pat isimdoh diu kanom in ahi. Daniel chun lengpa anganse, tuitah tah neh a ho kisuhboh louna dingin, le ju don ji ho chu don kisuhboh louna dingin apang tai. Hijeh chun Daniel in jong hitobang an neh le ju donna ama le ama kisuhboh louna dingin nukisoh ho lamkaipa henga athum tai. Hichun, hichea hin nukisoh hon lamkai pipu mitmu in Pathen in Daniel chunga hin lunglhaina le voujang natna apetan ahi. Pathen thu simnau pan phatthei boh piu intin. Tunia hi Daniel isim teng uleh ihetdoh diuva kadeisah chu ipi ham tile, Babylon mite hin Israel te hi, hiche Judah gam hi thumvei tah hi ana bulu uvin ahi. Hiche thumvei abulu nau kum 19 sunga hin thumvei ana bulu uvin, khatna chun ivet teng le kum 605. Kum 605 BC lai chun Daniel bung 1na chun asei in ahi. Lai chun Daniel bung 1na chang 1na chun Judah gam lengpa Jehoiakim leng vaipoh kal kum 3 lhin kamun, Babylon lengpa Nebuchadnezzar kitipa chu ahung konin Jerusalem khopi ahung um tai. Hiche chu, hilai phat chu ipi ham tile, 605, kum 605 kum laiya BC a chu, Nebuchadnezzar lengpa chu ahunga, aman Jerusalem kho hi ahin um kimvel ahitan ahi. Hiche lai chun tunin kaseidoh nom sopite ho, ihet diuva a background, ahilouleh athu ihet diuva kadeisah chu, hiche lai khanga chu Nebuchadnezzar kitipa hi leng hilouvin, Nebuchadnezzar kitipa hi sepai jalamkai, Babylon te sepai jalamkai ahin, apa chu leng ahin, Nabopolassar kitipa chu leng ahin ahi. Hichun, hiche Babylon lenggam le Assyria gam hi ana kisat in ahi. Assyria mite ho chu itobang ham tile, hiche sahlam gamkai Israel gam ana lo ho chu ahin, Israel te kum 722, 722 BC kum laiya chu, amahon sahlam gamkai jouse chu ana lo uva, Israel te ho hi ana lo gam ahitan ahi. Hichun amaho lengvai chu ahung hat cheh lai chun, Nebuchadnezzar ahungin, chulai muna chu, gal kisatna minthang tah khat ana min, hiche chu ipi ham tile, Battle of Carchemish, Carchemish gal ana kitin ahi. Hiche Carchemish muna chun akisat touvin. Hiche Carchemish chu hoilai ham akiti le, tulai tah a gahet ding chun, tulai tah a hin Syria gam mun chu Carchemish mun ana hin ahi. Hichun, Babylon te le Assyria mite chu ana kisat to tauvin ahile, Nebuchadnezzar chun ahin jou tan, ahinla Assyria te apanpi ding chun Egypt a kon chun Pharaoh Necho ahung touvin ahin kithopin ahinla alal tauvin. Aman Assyria gam chu ahin lah jou chun ahin delsuh ahile lhanglam gam a chun, hiti chun Pharaoh Necho ahung jamsuh lai chun Nebuchadnezzar ahin del in Jerusalem khopi chu ahin um tan, hiche lai phat na Jehoiakim lengpa ahi lai chun hiche lenggam chu ahin la tan, chule Pakai houin theng temple sunga khon ho, thil ho, sana ho jouse jong chu ijat chu ana podoh tan ahi. Hiche lai chun a ivet kit hale, ani veina in Nebuchadnezzar chu ahung kit in, ani vei chan ahung na chu ipi ham tile ani veina chun BC 597 chun ahung kit in Jerusalem chu ahin lo kit tan ahi. Ahin athum vei chan ahung kit chun BC 586 kum chun ahung in, aman Judah chu asuse tan, Judah lenggam chu asumang in, Jerusalem chu aman asuchim in, Jerusalem houin ho chu asuchim in, chule Jerusalem kulpi kulpam ho jouse chu suhchim in anam tan ahi. Hiche lai phat na chu Daniel le Shadrach, Meshach, Abednego ho hi asoh le kol a Babylon a ana kikai un ahi. Hichun kum BC 597 kum a chu Ezekiel themgao jong ana kaimang kit un ahi. Hiti chun Nebuchadnezzar Jerusalem a um lai chu apa Nabopolassar chu athi phat na chu ama hi lenga hung um ahitan. Hiche BC 605 kum hi Israel te kum sim dungjui in Sivan kiti chu May le June lha kikah lah hi ahi nahi. Hiti chun hitabanga soh le kol a ana kikai Israel chapang ho, gollhang chapang hon, Daniel holoi chu, amaho chu soh a umna mun a chun Babylon lengte in amaho in themjilna hiche mun a chu ana koi lai u chun, lengpa in asei chu amaho hi antui tahtah na nehsah diu, ju ahin, sa ahin, leng in a neh ding jouse na nehsah diu, amaho hi themjilna a na suhkhang diu ahi ana tin ahi. Hitabang phat laitah a chu Daniel in ipi asei em tile, hitabang thil ho, neh le chah ho le ju le sa ho chun kisuboh lou ding anom ahi. Hiche lai mun a tunia kasei doh nom pen chu kasopite ho, muntina ngai jouse koma ihet diuva kadeisah chu ipi ham tile, tulai in eiho in government natong tamtah imu uvin, official lentah tah imu uvin, company a tong imu uvin, ahilouleh mun chom chom a hou thu hilouva kimangcha ho jouse dingin hiche thu hi giltah in nagel diuvin kanom ahi. Hichun official len khat nahi tengle chun natohna mun a chu party bol ding, hitia chu ju le sa donkhom ding, nehkhom ding, ahilouleh politician nahi maithei, MLA jong nahi maithei ahi. Ahin tunin kasei doh nom chu kasopite ho, MLA ihi a, MDC ihi vanga chu ju le sa neh teitei ding tina hilou ahi. Ahinla eiho lah a hin ipi isei uvem ti tengle, hitabanga politics a kibol a, ahilouleh government a office a kitoh jin, loi le gol toh kihet theina dingin ju le sa neh ngai ahi. Ahilouleh hitabanga chu nehkhom donkhom ngai ahi tin, ei le ei kisei in ahinla, Daniel purpose in hisa. Daniel in aman asei chu, hitabang thil ho a hi kakisuhboh lou ding ahi, tin. A Pathen atahsanna chu, aman mite lah a compromise ana bol pon ahi. Hitabang chun tunin jong, eiho lah a kasei doh nom chu official hon nagel diu kadeisah chu, o, midang hon jong sum aneh guh jin ken jong kaneh guh loule theilou ahi tin ahi. Ahilouleh tulai chun leiset a chu business ibol ding hale chun jouse teitei ngai. Officer ihi hale chun hinkho hitabang man teitei ngai. Eihon, hiche chu nang le ken isem thu ahi bouvin, Pathen in asem hilou ahi. Ipi jeh ham itile, Daniel jong chu leng in a um ahin, neh ding chah ding jouse um ahin, gah gel lou hite. Daniel chu leng in a um maimai hilouvin, khangdong ahi nalai chu. Khangdong chakhe ahin, ikhangdong lai, ithisan hat lai hi, ima jouse kibol nom ahi. Hitabang laitah a chun, Daniel in asei chu, hitabang sa le ju ho a hin kisuboi ponge ati chu. Hia chama in, lengpan angansepa nu kisopa koma chu, kapu, kei le kaloi ho hi, hiche ho hi neipeh da tauvin. Ijeh inem itile, keihon, anche jeng le tui theng don tange ati ahi. Hichun, ju sanga tui theng don ding akisei tauvin ahi. Ahile, chulai mun a hin ihet diuva kadeisah chu ahile, thil ni kakom u ahi. Khatna chu Daniel hin Pathen, hingjing Pathen Yahweh hi akichat ahi. Ka Pathen lungdei a kachon lou ding. Pathen lungdei a kachon ding ahi ti hin. Pathen lungdei lou a kachon kha ding ti kichat ahi. Ahile chulai nu kisopa chun ipi ham tile, apupa lengpa kichat kit ahi. Natahsa u chu hung hoimo hen lang, gong hen lang, namelput u chu adang ho tobang hita hi hen lang le, kapupan kei eitha lou ding ahi ti chu na. Tunin ga ngai u hite kasopite ho. Government service tong ho. Company a tong ho, officer len kahet ti hon, loi le gol ho toh kihetthem na dinga, ahilou le minister ho koma kihetthem na dinga, ju don ngai hin, hitabang bol ngai hin, nehguh bol ngai hi, ti hi, hiche jeh a chu, akibol lou, akilolhing poi ti chu, jou thu hin, nang nabol nom jeh hi kati ne. Daniel in asei chun, hiche a hi kakisuhboi lou ding. Ahile Daniel in asei chu, ni 10 nei veng ding. Pathen chate khat chun test, trials, boina hahsatna ito ding hi ikinep ding, ikigotsa hi ding ahi kati ne. Hia chu Daniel in Pathen cha dihtah khat kahi e tia, gentheina, seisetna, ahilou le demna tohkha lou dinga kigong ti vang chu hithei lou ahi. Hia chu Pathen cha khat chun seisetna taitomna kichang ding ahi. Hichun, sum le pai, officer lentah ahin sum aneipoi, kiti jong le khoh lou ahi. Nalo chu phatah a nakilah a, natoh ding chu phatah a natoh a le, mi thudih pa nin Pathen in phatthei naboh thotho ding ahi. Hichun, tunin kaseidoh nom chu, Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego ho hinkho thusim a kona ijildoh diuva kadeisah chu hitabang thil chu ahi, kasopite ho. Ahile, abana chun, Pathen lungdei tah a chu hinkho iman teng le, ipi ham tile, sapten resist the temptation. Hiche lhepna ho chu ikidoupi diu ahi ti chu, na, isuhpi diu ahi ti. Lhepna ho chu iti idou diu ham? Khatna chun gaveu hite. Ilungthim u, ilhagao, Pathen lam ivat jing ding ahi ti. Set your heart to the Lord, to God. Nalungthim, nangman, natahsanna chu Pathen a koi jing in ati ahi khatna. Nina chun ahile, jona chu Pakai a um ahin, hiche jona chu nanga kona, Pathen a kona chu jona namu theina dinga chu nang nakipehdoh ding ahi ti ahi. Athum channa chu ipi ham tile, ei le ei kingaitom ngai ahi. Ikingaitom theilou le, eima chun kilolhing theilou ahi. Tulai simlai chapang ho dingin, chate naote ho dingin, simlai chapang ho dingin kaseidoh nom chun, khangdong lang nahin, na imut nom maithei hin, ahilou le thil nom nadei in, lekha simlouva pass ding nagot maithei hin, hilou ahi. Hia chu eiho jousen ihinkho uva, ihet diuva kadeisah chu ipi ham tile, lhagao hinkho hin ihat theina diuva chu ipi manchah diu ham tile, sapten self deny, nang le nang nakingaitom a, na cross nakiput ding ahi ti chu. Pakai Jesun, koi hijongle kanungjui dinga chu ama kingaitom cross kiput hen ati ahi. Hia chu ei le ei chu ikingaitom lou hale chun kilolhing theilou ahi. Ali channa chu ipi ham tile, sapten sei chu bold step. Na, having a bold test. Pa hansan ngai ahi, lhepna patepna hung um teng le chun ihansan ngai ahi. Hiche hansan lou chun imacha ibol thei pouve ti chu tunin avel in kaseidoh nom kit in ahi. Hia chun tua athupi pen a iseidoh nom chu, hiche lhepna ho chu le ahilou le, hitabang patepna chu ihin to teng le ipi ham tile, Daniel le aloi ho thum chun asei banga chu ipi ham tile, ni 10 chu avel in ahile amel u hoi in, ahung ta, amaho midang ho sanga thauvin ahoi jo tauvin ahi. Hiti chun, hiche lengpa ngansepa nu kisopa chun aneh ding ho sa ho chu aladoh tan, ju ho chu aladoh tan ahi. Ipi dinga Daniel le aloi ho chun hiche abol ham tile, Juda te dan dungjuia chu vohsa ham, ahilou le sa athisan toh kihal aneh lou ahin, sa thenglou um ahi jeh in amahon nelou ahi. Israel te chu itobang ham tile, kum lhomcha hi, chapangcha hiuva kona anu le apan ahin khoukhah ahin. Hiche laiya imudoh thei u chu insunga kikhoukhah ahin, thil tamtah chate hinkho huhdoh ahi. Chate chu Bible, Proverb Bible in, amaho chu chapang hilai uvin, idol tah in hillou chun, amaho in ateh gei a sumil lou diu ahi ati ahi. Hichun tunin kasopite ho kaseidoh nom hi, minu mipa ho hin, chate ho hi tunia ahung let teng le hilouvin aneo a pat a hi ikhoukhah touva, Pathen thu a ikhoukhah le, Daniel le aloi ho tobang chu hiding ahi. Ahile, hitabanga chu, amahon neh le chah din. Hia chun Bible chu iga vet kit teng le Matthew bung 4 langa chule, "Man shall not live by bread alone." Mihem chu changlhah jenga hing ahipon, Pathen thu a hing ahi ti chu na. Ahile Pathen thu a hing ahile itobang ham? Ahile hiche chu Pathen thu amahon ahet jeh uva chu ahinpi uva athippi u ahitan. Akhonung hinkho chu iga vet teng le Daniel le aloi ho chu nasatah in Pathen adomsangin, panmun lentah tah pan Daniel chu Prime Minister chan gei lhung tan ahi, Pathen loupina chang hen. Ahin kaseidoh nom kit chu ipi ham tile, itobanga chu Daniel le aloi ho chu, amaho chu hitobanga kivengdoh thei ham tile, Pathen thu, Pathen in ahu, alhakhum lekhabu theng. Hia chun Psalm 119 na chang 9 na chun, khangdong te ho itobang, itile amaho chun, hitobang leiset ngaichatna ho kona kihuhdoh thei diu ham tile, amahon Pathen thu chu alungthim uva koitet teng ule ati chu. Pathen thu chu lungthim a ikichin det teng hale chun, eiho jouse jong chu, hitia chu lhepna a kona chu ihuhdoh diu ahi. Ani channa chun ipi ham tile Daniel hin, Juda te dan dungjuiya nikhat a hi thum vei tao ahi. Hia chu Daniel le aloi ho chun, amahon Jerusalem houin lang chu angat uva, nikhat sunga hi thum vei tao jing ahin. Hia chu ataonau chun Pathen in ahuhdoh kit ahi, taona jal chun. Hia chu hitobang ho, ichonchan ho hi ipehdoh lou, Christian chonchan ho hi ipehdoh lou diu ahi. Mipi lah a ilhat teng un jongle, eilhem chavai tiu, ju le sa na, lam nomna, ahilou chonchat veina ho a kon chun, ikikangse uva Pathen thu chu ijui jing diu ahi. Athum channa a chun ivet kit diu chu ipi ham tile, godly companion, loipha golpha na kihol ngai ahi. Na office kaina chu loipha nanei le mipha nahi ding, na college kaina chu loipha nanei le mipha nahi ding, lekha them toh nakivop le them langa napan ding ahi. Hichun loi kihol, loipha nei kiti hi hinkhoa dinga hatna le kipana ahi. Hia chu Daniel le aloite ho thum jong chu Shadrach, Meshach le Abednego ho jong chu, amaho chu kitilkhou to uva, taokhom uva, he, lengpan hitin sei jongle, eiho itahsan u le i Pathen hou toh kitoh lou ahi jeh in, ju le sa ineh lou diu ahi. Hichun eihon ancha thengsel neu hitin, twi don u hitin, isimnau a hin pontho tan pang tile, athempen, anasapen ahung pang tauvin ahi. Hiche lai tuni iseidoh nauva, ijil thei u chu ipi ham tile, Daniel in alungthim a agel chu, Pathen loupina aphondoh nom ahin, ama hilou ahi. Tunin jong hoilai muna natoh ham kahepoi. Hoilai muna college nakai ham, hoilai company a natoh ham kahepon ahi. Loi le gol ho toh, nu le pa hetlouna, houbunga pastor pa hetlouva, chi a party gamanga, ju le sa ganeh a, hinkho chavai mang nom tamtah, amang ta jong tamtah um ding katahsan ahi. Tunin athahbeh in nakigel ding kanom in ahi. Hichun Daniel in aseina a chun, hiche leiset na chomkhat neh le chah ho le, ju le sa ho a hin kikangse ding ahi, atin. Pathen in Daniel aumpi in, ama hi ahinkho kum 80, 90 val ahingin, Prime Minister jong ahung hi in, Pathen manchah thei tah ahung hitan ahi. Hia chun tuni in, itahsanna u le ihina u, i Pathen hou u hi, thildang ho toh compromise bol bou hite, tia ikihildoh nau Pathen in angai jouse phattheiboh intin, hichun tunia achaina kheh a kaseidoh nom le kataopeh nom chu ipi ham tile, naumna mun cheh a nahet dinga kadeisah chu, hoilai muna ding jongle chun Pathen cha nahina sumil hih in. Pathen cha nahina sumil hih in. Napenthah nikho chu geldoh in. Pathen a nakipehdoh nikho chu geldoh in. Pathen cha nahi ahin. Hichun Pathen in nadinpi a, sum le pai, sana dangka jong phatthei naboh ding ahi. Compromise nabol jeh in hao chom pon nate, kipah chom pon nate, nalhagao nalungthim kipah chom ponte. Pathen a dinga dettah nadet jeh chun Pathen in kipana, leiset a kipana napen tin, tonsot gam a jong kipana napeh ding ahi ti hi tunia Daniel le aloite ho chungchang a ikihildoh nau hichu hintin, muntina ngai jouse Pathen in itahsan nau dinpi ding le compromise bol lou dingin phatthei eiboh tauhen. Kakipah e.